Fydd Dolig yn wahanol lenni, gall y teulu ddim dod draw. O ddim pawb anyway. Heb y pressures y traddodiadau, beth yw'r holl bosibiliadau? Sut sgonni? Wow, oedd hwnna'n amazing. Yeah. I mean, great, da iawn. Shall we crack on? Yw fyned. Okay, save yourself now, hun. Ti'n okay? Sut fi treulio'r Dolig ffordd fi? Fydd nain dim hefo ni eleni, so sdim rhaid wneud bred sos na ffis. Dwi byth i bod yn fan o dwrci, beth am alarch fel centerpiece. Gaid i'r Dolig heb ddim ffws, cloi a bolltio pob un drws. Off i'r stwff community, dwi am aros adre yn y tîm. Hefo port a sherry a G&T's, brandy, whisky, Dwi am dreulio'r diwrnod cyfan yn byw y myd y musicals. Sound of Music, Mary Poppins, West Side Story, Guys and Dolls. Gwisgo fanny, belt o mas, hey Miss Rona, up your ass. Dyma Dolig fi, canu all the jazz and the tea. Sod y gwisgoi fyny, fel bu gael wneud un doi. Na i dreulio'r diwrnod cyfan yn hollol flippin' oed. Rhedeg rownd y tŷ, fydd neb i stopio fi. Ar ddiwrnod sbesial fi, o na, diwrnod sbesial fi di hwn. Dyma Dolig tra gwahanol, dyma ryddid fi yw'r bos. Yn lle angel dols yw road trip. vodka yn y chocolate sauce, a tynnu'r crackers i gyd fy hun. Toilet Idir Owen yn lle watch our Queen. Ta